ndula. Okay. Mwe mwangu zayogera ku kintu ekyokukyusa ekintu ekya constitution. Ebintu bino setting ekintu ekibakolera. No, keep setting. Abali bakola semateeka waife. Bata mubuwairo bwa amendments. Era okukyusa mu semateeka oba tolikola oba tolime na semateeka. Tichive. Because already kirimu. Ndio mnaendera ngo kyusamu ti kwenda. Obwetaavu bubaawo. Obwetaavu okusinzira ku semateeka wa Uganda. Kawairo kalamba. So tineno constitution president jiyali alikogera ku eno jibagema mu obotenga akira bwanchu ya gemamu. Gundi yake denchu ya gemamu. Nami nedini ya ditolawo. Eno yo obuwairo bulambike bulungi ntirabe banabanga bakyusa mu constitution tunakolanga tutia buli kawairo eri obuwairo bw'okwebuza ku bantu era abantu baida babebuzaako era abasinga bungi bakoba nti bino lwaki bino ebya term limits ate kankobereko otola term limits Mwesigwa n'abalituuliza tekitegeeza nti president ajafuga kubanga eriyo term limit yene ey'emyaka 5 kuba niwe batola term limits obaki mpegano bempinzi bazira ku term limits wazira bempinzi bagwa banji bagwa so ekya term limits tikikulu ino aye ekikulu nti emyaka 5 era buti tuli ku bunkenke ifawe NRM twakasavinga gine emyaka 2 n'ekitundu esigaide emyaka 2 okuboneka ntutuka kayi mu kalulu bwetuna ekisanda kyefe okinawaku tuli kwirayo bana Uganda obasaba tamu eyindi eyo ni term limits esinga bukulu. Okay. Kali oyo ni mwami Majid kusoka ainga nkali kuvira la joli kansokerwa Pastor Mwanguzi ku kino. Pastor Mwanguzi tuwe score kadi ku nsonge ya 10-point program metuvira la ku topic eno. Omuntu wakubuuza ku point dino 10 obwenda di kusomera ndala kundala tu evaluating ku 5 ogobe nti wano ku 10 bawangwire ku diti. Tutandike ne democracy number 1 nearly number 1 ku lupapula lwaibwe obalingirira NRM jegemye jetembese mu democracy gaba Max mbaire ndi kwinono you see bwengaba bugabe Max nga abantu bayinonoire also okutera ku ekigambo kirabe biriera mbaire nkobye nti as you assess Museveni ni bayine ba Mwami Majidu badi bayige ebyobufuzi babigwagwawaza ba bifula bya busubuzi ti bukulembeze nti buti omuntu okwesimbawo abantu basoka kulingirira oba asobola okukina bulungi oba alina sente imeka ti birowoozo tinsa ti bwesimbu ti bulambulu asobola okino bwenso okwemba bano ba Majidu ni NRM ndaku kukotinga Mwami Museveni idea emirundi mingi nga akoba ati kasito omulondera ONRM nga asobola okwemerera yakoba ati yes nga asobola okukoba ati yes Mwanguzi mwana timugwaga waiza byafuzi kuba ndida kwira kwecho ayino kuba mwembi oba muchi tombuziza democracy according to NUP ombuziza democracy according to NRM ngabwe bayida Zimbabwe iwanga ta Zimbabwe NRM so ekyo kamba nkobye nti ya atemyete myiwanga lino asobola otufuga okumala ibanga point now ekyo kikulaga ku demokrasia bwobanga okozesa divide and rule. Number 2, buzabuza ofuge confuse politics of confusion. Mwami Museveni n'enkulungu n'entandikwa y'obuvuyo mu Uganda n'okubuzabuza abana Uganda twabanga tuzira direction. There is no political direction in this country. There is no political direction. What do you mean? Political direction n'okubanga waliwo transition policy. For example, this country eiwanga lino liri masanga nzira abantu basinga kweralikirira Museveni bwabati nga avuire ochechi joba mu iwanga lino ne bani abawalikirira why tiwa kubaba mwenda ina asigalewo aye babonanga institutions
edandi tuzalire emirembe nga mwami Museveni avuirewo dona dibaire crippled. What did Kyagulanyi say nga baliku nga aliko bantu aenda kwesimbawo nga Besigye ali mukandi tomala bwira akalulu kali usire siyamwira mwatya we ku Africana yamwira mu answer je mutategero mwira munga we mu ni ali philosophical olwa omala mwaka ira munga we yakaba mwanzi ambatulisa just yoga bigambo bi tonkoba ali binonola byogere nga yabyogera ya ndi yakoba tonkoba oti toikiriza mu kalulu nga atoba ile wesimbanga we mirundi yena. That was the statement. Meaning era paka olwalero tukoba nti tuikiriza mu kalulu. Ai team 7 katese so mujate kateka kaimwe no tulikoba ayera Museveni ndatekateka nga ku kalulu electoral commission ani yalonza abateka Museveni ya nominate nze parliament yaba parliament ya nti Museveni yalonze ba kada ba NRM mwanguzi okwajudicating akalulu wakobotya ai Museveni mwanguzi be fair iwe mweno tukobye nti obuzi bwa constitution kutola mu news. Yes, article 60 ekobachi ekobetya iwe jikobera abantu ekoba nti president aida kulondanga ba commissioner abakachiko butoyenda amene constitution yetu ekoba iwe twenda bajigemeku. I am telling you bajigemako kubakerere omaze ndogere buti kubuziza. I am telling you nti mwami Museveni legitimately alonda akoze isa buli kyasobola okugwagowaza ebyobufuzi bya Uganda. Mwami Museveni navunanizibwa ku mundu deiwanga lino aiti kitegeza ntadde abusinga. Do you know you can legally be married to a wife but then you rape your wife? Do you know that people rape their wives? No. Yes, they do. No. Wa they omusada asobola okubabya mukazi gwe yagasa gwe. How? Obidi byendi kwogera ku ndi ku radio tisobola kubijana no la ntiniwo birese tindi kukoba singa bya kukizinda alutwandi beire andulira mwami Grace twinonole omusada asobola okubabya omukazi gwe yayanga atya nga mukako omukwano atya kai ate mwami Museveni kati mufumba beda mukwano akakaba na Uganda omukwano ebigambo byasenga tobidinga bali kwayo beni wo ntwaire yoko byoti ninonole. Mwami Museveni akakaba na Uganda omukwano buti iwe bontwala mu constitution gakoboti akoze isa akawayi legitimacy agirina era kifanana n'omusada akoba ati tyakuwasa tyasasula mwandu ndekanku babye nekyo kyoli kukoba mucho mutuufu nti yawasa mu mateeka aya atati mutuufu okubabya omukazi biba byakuwobi bya iwoyo. Lwaki Museveni takozesa iwoyo? Lwaki atukuba migo? Ante iwoyo yakoze yatusomeire nti banda ng'obuyinza obumpebwa nonzibwa commissioner. So atema yafuga democracy rated 10 out of abuza yafuga nsinza nkuwe patronization nsinza nkuwe so democracy mu out of 10 omwere meka nsobola omuwenda lolo kubanga akigamba atongera nti democracy so afuni endala ku 10. Yes, muawo wekiba kikumi afuniye ku 10. Yes, 90 odesigaliza number 2 security otyo security ekigambo ekyo kiba kuba yakyogera kigambo ekyo kiba eriyo security jebeta nzobulamu bwange nebyange nga newulira nti biki biri safe. Yes, yabayo food security. Twogera ku security tukogera ku food wena totubuzabuza. No. Togwaza abantu bakuwulirisa. Nobe izanti security tuize ku food. Security kigambo kiba kyendi kukoba kirimu ebintu bingi. Era bwe tuba tulijja kivunula era kugaba max tukiringirire mu babwacho. Abana Uganda bali financially secure. Abana Uganda bali secure with food. How to say education Abana security. Uganda balina security. Buli wamu jawo security. Amayondo. Are they secure? They are not. Okunkoboti absence of war equals to security is wrong. Kubanga abantu bali kwewo obutwa, abantu bali kweita olwokubanga they are insecure in their hearts. Bali kunagwa kwa amataka. Is there land security in this country? Rate it out of 10. Is there job security in this country? There is no security. Rate it out of 10. Ayo olwokubanga titukabo na majje
buli saawa paka nga Bobi Wine aidie nsobola obagaaga isatu isatu kwikumi tujje ku okudefend ndi aleka nyikwira joli leka tujje ku consolidate defending and consolidating national independence okubonanga obwetwaze bwaife tibuninirirwa awo mbagaawo zero mwamu 7 afugibwa Abarussia Bachina n'abazungu ate balaba liko anti benda atola kwenga bajere bakandi mubatole ku sente mukole muti nabalikola obulu anti tujja twakuba balaba abafuga mu 7 emundo yaita Yasini Kauma b'Amerikana abantu ne yakandi bisiyaga bibinga Uganda kwa kazeo mwere mwayogera bindi ai paso yendo ja muigulu necho chendiko oyendo ja muigulu Bobi Wine tajja kusaba bazungu oyendo ja muigulu sente ajja kubakoba anti nimwe omufandinga our operation stop it two eshegeza obudulizi obulaga nti wazira national independence Pastor Mwangu Mwamsoni akata oidingo omuyindi yetaya mu Uganda no musingo mu Uganda Mwamsoni akata ze oba chidi echo ulira Mwamsoni akata ze kanto tusayininze eiteke rwani sebisiyaga Kyagulanyi ajere akanti abakabanga abanga yogera ku Kyagulanyi yenkako banirwa abo kulena ne honorable Kyagulanyi ajere akoba nti n'abakabanga balonda in favor of eiteke eryo bakozesebwa kubombi nani ali ku defending independence y'Iwanga. Bobi Wine is defending the independence so rating awa oiteyo imeka ndaba waga isatubona kale tujye ku banga celebrating independence day tujye ku matamu akasente mu celebrating independence day is a ritual tujye ku nsonga yo kulwanisa obukenuzi n'enkozesa ey'obuyinza zero mwami 7 yaida mu buyinza ngakozesa bukenuzi kwikumi zero ya muwaire zero obuli yake n'obukenuzi mu Uganda okolagana n'amawanga aga Africa okunweza demokrasia okunweza oba okulwanisa okuninira eddembe ly'obuntu n'okunweza obwa Seruganda eziransi esinga Uganda kuwanuza ntalo during the presidency of Mwami 7 era ndadi kumenera Mwami 7 alina omusango ni Congo emisango egikoba Uganda not Museveni ate nani yajja mu lutalo ensonga dompa ile Mwami 7 yaida naddo nga alitwala Uganda ne damutwala mu nsiko ayi ndi kukobera ndi nolwalera abajasi baife bali kunanuza entalo era nolwalera Mwami 7 tagamagana bulungi ni president wa Burundi oba ilo chi omwero imeka Mwami 7 awonsobola omuwaawe ibiri kale we balino Pastor Mwanguzi atuwa wewe ensonga oyenda program oyenda ku rating Mwami Majid Dukso wanji ikwendo rating ensonga da imedi ata mu Burundi yes mu Burundi democracy atenga tuide tuti egulu liliyo demokrasia mwe wawo imekao Museveni muwawo mwenda kwikumi endale kablam lwaki otyo nti tulina omukisa abantu balonda nga webenda otyo ekyokubiri parties dikunga abantu following ino Pastor Mwangu zono abaira akukoba ati ali mu byalo ali kusomesa banupu era akube bifaananyi bye eriyo niwe yakuba olukiiko kumpi ni police ekamuli eyo olikibona olikibona aye nga police eri wale eri mu byayo olikibona Pastor Mwanguzi aliteekateeka abantu abateekateeka tiko bantu obanti ki aye ali bateekateeka akalulu kaibidi abinamukaga so abantu bali n'essuubi omuwawo 9 ku 10 okay good tujye ku security security ano Museveni muwawo 10 ku 10 abulya bona ezira kintu Museveni kya masterinze nga kintu kya security munsi nga tukalina abantu abakubibwa amasasi n'awanga no obwo obuntu bubaawo lwaki kati omala yekulide obwo obuntu bubaawo tubweta ekijja tumanyi ebyo ebintu bibaawo
but security mbana Uganda fuwa security bana gap sedo mu Uganda security abantu balambala bulungi abantu batunde bya maguzi byaibwe abantu batambula ng'ebenda nibo oyenda ochakala okuva kuncho paka kuncho abantu bakikola atochakala otyango ndi muntu bujingo bamulumbi obo kali awo nti all access isima bamukubi nibona ajja mu America nibona ajja mu igulu ni mu igulu eriyo stan olichibona mwigulu stan azirayo mu igulu bamukasuka bamugoba mu igulu yavawa anti azirayo anti yaida kunsi bamugobayo so tisobola kugoba abo tisobola kugoba abemu abakaliwo abakuba abantu ekyo kidatuuka aye ndi kukobera ekintu kya security mu 7 mu 10 ku 10 nga tukalina tukera kucho twaka nti ekasese abana kibalumbibwa bakubibwa obwo obuntu nkukobye nti bubawo butontono obwo aye security wise Uganda is very secure. Nga tukalina ba am officers ba parading Uganda is eyo na intano eri intano yes security insecurity question exactly but tosobola kuba oti Uganda tedi secure we are very secure. Number 3 okunweza obumu n'okulwanisa okutulawo obubinda bindo obwo bwesosowaza nti tribe eno nti dini lino nti obumu okuzimba obumu mu Iwanga n'okumutolawo nti emirimu abafunani bano bonka abali bati Max Mekao Museveni awo njamu mwenda lwaki endala eno nti okusinziira ku nsi yaife ku history y'ensi yaife nti abazungu bali bagizimbira ino ku madini bagizimbira ino ku mawanga ate boyida n'obote yena yatwalirawo ba president abaliwo so president abaira alimena kire kyaliwo mukalimu abantu abatono n'abalowooza nti ensi osobola ogitambuliza kwa identity betukalwana nabo so nze ndowooza nti awo n'olubimbi lwe tukalina lwo aye ng'ekyo tukikoze ku bulungi ino obuli bwenguzi obukenuzi obuli bwenguzi n'okozesa obi office obuli bwenguzi njamu wawo 6 eina didemi eina tididemi tukalini challenge mu corruption aye nga ate corruption yetu tugita ku Museveni ng'omuntu yakoze ogugwe aye mwifa abantu ife bene aye the car rating yes ku information ngandi tukuwaire ku information tukuwaire tukuwaire bwewunie weno ikirizibwa kwewunia mawa kwewunia omuntu ya participating directly mu kiba bululu epalisa okubanga alikwogera ku democracy akalwake palisa kali ku record nti byabakama yakuba tabona nga kalulu kali free and fair nabe palisa bali nabona letter iyo mukulu w'Iwanga ngayika nti abakole emivyo babonize yes abakole emivyo era ndi mu bantu yes bona anti bona mubakole ku internet mukalulu mubakole emivuyo ndikusoka tibamweta babetaye no that is an individual but now yes. the whole process ati kiba kitegeza yali mu buchafu ati kiba kitegeza nti era government ya America tine yaido okwechekinga nti febeni ni wabawo obuzibu bwe mukobi twechekinga febeni tugendeza ku munana mungi kuchali epali